warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sophia Dania dengan NPM 2026010043. Di sini saya akan menjelaskan cara membuat obat herbal untuk meredakan batuk dengan kencur. Untuk itu, selamat menyaksikan. Yang pertama, kita siapkan alat dan bahan terlebih dahulu. Alat dan bahan: 1. Ada kencur, gelas, air hangat. Setelah itu parutan. Setelah parutan itu ada piring. Setelah bahan dan alat-alatnya sudah lengkap, kita akan mengupas kencur yang sudah dibersihkan. Setelah dikupas, kita parut atau ditumbuk kencur untuk mendapatkan saripati dari kencur itu sendiri. Setelah diparut, kita akan memasukkan air hangat secukupnya ke kencur yang sudah diparut tadi. Setelah itu diaduk sejenak. Setelah diaduk, kita akan diamkan sejenak. Setelah itu, saring kencur yang sudah didiamkan tadi ke gelas menggunakan saringan supaya kita mendapatkan saripati dari kencur. Setelah disaring, kita aduk dan diminum. Minuman ini juga bisa dikasih madu. Dikarenakan saya tidak ada madu, jadi saya cuma pakai kencur saja. Itulah cara obat herbal untuk meredakan batuk. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.